Boum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mnyezi Mungu narinike mwiso mwema ho handza he Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu adjaaliye ukaya mdjuha wa nono ranyi reze fami. Mnyezi Mungu adjaaliye ukaya mshelewa wa nono ranyi reze fami. Mnyezi Mungu yahifadhwi owakomori wontsi pia, haina pvahanu ikao ndo wadjihundrao, pvwadzima rema kaliboshi, owariremao, owariyengao, owatsoutsaha waishiye eze kweli, owatsoutsaha waishiye ezambwao ili zichange. Wa alaikum salam, Iftahu Etor. Bon, Iftahu, désolé, tellement désolé, mon frère. Désolé, tellement désolé. J'ai oublié parce que toi aussi tu m'as oublié. Wa alaikum salam, Yakini Najibu Rahil. Watukufu wa Jamalifu, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, yaridjaaliye ezidjo ukana heri hunu duniani, yaripvuwe ne zembi zahe mabambi. Wa alaikum salam, la Maorezi Fada. Watukufu wa Jamalifu, ngamdjuo ya ukaya izo rambao wendji watso content, izo rambao wendji watso fier, ha ukaya haina mndru mlingana nizo rambao uwo kana uparo djoka content. Haina mndru ikao ze twabia zahahe ndazinu rizambao ili zichange, eka kwatsi content pvwa rishiliyao, rwadjo rishiliya pvanu, rwadjo ishiliya iho renda. Wa alaikum salam, Mshami Yusuf Amani. Uwo mndru ikao izo rifanyao, rizambao, riwano nizo ngwazifanyao. Heze baraka za Mngu na Mtrume. Wa alaikum salam, Marimadi. Mnyezi Mungu yawapvenuwe hau yawapatsi aibu, hauka mwanadamu ikao uwono uka ngarirongowao ha mastehi, ngarirongowao ili zichange, katsurongowa hupatsa wandru aibu, katsuvumbua fami za wandru, katsuvumbua région za wandru. Oui, mon frère, les Azida. Boum. Sha wadjihantsi ukaya ngwakozao ha izo rambao djeli kaga narambe hata Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam hakahamba zindji, hakauwana na zindji, na wanadamu wontsi pia ngwadjatsoka ndaye, hakana ma ennemis, hakana wandru wakao muyenga, hakana wandru wakao muwa. Je suis en direct. Quand je finis, je vais aller vite. Je vais aller vite. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, narinike mwiso mwema. Ye sujet yahatru inu ngarandzo rifanye 30 minutes basi. 30 minutes basi. Ikao watukufu, emafananao wao kwadjaparo wona ziri sawa. Emarenda nayi kwadjaparo wona zendo nayi. Ematsimbambi kwadjaparo wona ndrongo zendo nayi. Wa alaikum salam, Natasha Ali. Watukufu, wauri warongozao nde makaliboshi. Wa alaikum salam, Masol Mwana Bahati. Partagez le direct, s'il vous plaît. Partagez le direct, s'il vous plaît. Haini udjo ndjia na partage. Sha mna tsitsoka ntsi ya kantsi foto, haunuka na nishe wa miche. Wauri warongozao. Wa alaikum salam, Naida As. Nde mamba nayi, marenda nayi, ikao ze ndrongo rizambao riwano nizo ngaziwadjisao, wo ukantsi djuma upvuwa na upveha, kapvatsi mwanadamu yatabishiwa, kapvatsi mwanadamu yaona taabu, yadeziwa, dja Mtrume Muhammadin swallallahu alaihi wasallam. Yapvo watukufu, katsamba ngapvo wanadamu wakozao, c'est pas bizarre, parce que yo nde hali yahe dunia, owandru kwatsuelewa sawa. Sha ndo ukana mwandru wa imani, wandru wa mada wanu ritsi ndo wadjibu nayi, wala ritsi ndo wadeya. Mnyezi Mungu arinike hatima ndjema na mwiso mwema. Wa alaikum salam, Mama Fefe. Watukufu, ngamina sujet mbili. Ikao, comme d'habitude, ni udjua ka izo tuna muyambao, haina troisième jour, izo ndrongo zahusu ye communauté. Ndrongo ikao, owadzadze hatru wakozao nizo, wanashe hatru wakozao nizo, e mazababi, wakozao nizo, sha ndo ukaya sisi nde ruwano nizo rizambao, wariamini yo watsudjo kuparo djo amini makaliboshi, wandru ikao walatsa ze kaseti, zihanywa zahao kwana uparo shinda wazimaîtriser, sha haini wadjo ambilwa ngwadjo kantsi modziani wasalise ze famiyi za wandru. Wa alaikum salam, Jacques Djamfari wa Neema. Watukufu wa Jamalif, sujet ya mwando. Ye sujet ya mwando ndjuka uyamba pvanu. Inu sujet ikao mimi wami nde nadjitsaulia nambe hadisi ikao ndjambilwa hata ni mba mndru, sha ngamwambo ha ndrongoo ikao mi wana nizo, ili zichange, ikao ndo wadzadze wangu walo hunu Marseille. Ndawo ndjukwandza ndjeni warongoze. Ikao wendji wahao haini yazaya, wo hasouffre, hatabiha, hozaya, hatambu za mashaka. Wa alaikum salam Hamida Madi. Wa alaikum salam Asia Ibrahim. Hauka haina mwanamshe mwinyi uzaya, ya ressente she ikoza sa mezi shenda, ya négligé mwana, hau yatso uhafili hana utsaha solution ya mwana. Sha izo yandzao ngwandzo ye ladha ya dunia, yahundre mali ikao ya uharamu. Wo Mnyezi Mngu katsiradhi naye. Ye sujet ya mwando, yo sujet ikao wami nde ndjo nirongowe ikao, ho upvedzwa matso hangu, na nizo nonao. Deuxième sujet, inu ya mwanamshe hatru, ikao mwana mahe, dans peu de temps. Wa alaikum salam Satula, wa alaikum salam Amina. E mwana mahahe ngufanyo ukumbi dans peu de temps, dans quelques jours, dans quelques mois. Tsi hale pvanu. Ikao yedi yatsahe ndola. Ikao mwana mahahe wo hadja, rangu ya hadja, hadja hale, parce que déjà ngena 4 ans. Ngufanyo mbazi yahahe. E mwanamshe wahe nde yamrenga udja hunu. Sha haono ya ukaya yamtsahishi ye ndola ohanduza mdjomba. Iho ndo mdjomba hahe. Yalole mwana ikao hazalwa hunu. Ikao mwanamshe woyi, woyi femme de ménage. Yo ufanya hazi ye femme de ménage, sha ika ndo fanya pvahanu pvwadzima ma établissement ndzima, sha wakati yo paro harumwa loteli kadha, wakati haparo harumwa loteli kadha, wakati haparo harumwa loteli kadha, ikao baanda yedi yafanya ye ndola he mwanamshe hahe, ye mwana mahahe, Mnyezi Mngu hende hambenulia ze kweli, haukaya, iho yakahwenda yafanye ye ménage. Hahundru ye mwanamshe yadjuka ulolwa ni mwana mahe, hadungana haroha fukoni, ikao le fuko lo nde yakaubidi, chambre lo nde yakaubidi ya inetwaye, haone mwanamshe ola wo mwana mdjomba hahe tsena, halawa ho fukoni hula ndaye na mzungu. C'est-à-dire, wala hadécouché. Wa alaikum salam Siti. Hadécouché hata pvo tlasi, wanu wende wanetwaye, wende warengeze ye loteli ikao yo nde hazi yahahe. Kadjahiya na loteli fixe ya kohenda yofanya hazi, sha ya udjuwa hatransferiwa côté mraya kadha, arrondissement kadha, hende haone ye mwana mdjomba hahe. Oui, Amiri Madi, bon mon frère. Ye mwana wa mdjomba hahe, yakaubidi yadje yalolwa ni mwana mmahahe mwanamshe woyi. Hahundre mwanamshe ola, pvala hadécouché, ho handze, ho henda hula loteli yandze yende yanetwaye eze chambre, hauka femme de ménage, femme de chambre, hahundru ye mwanamshe ola yedjo kaubidi yalolwa ni mwana mmahahe. Oui, Hasbugos, mon frère. Ngulawo hula, pvala hadécouché, hakaulawa ndaye na mzungu. Subhanallah. Hakantsi zimtabisha, zimdéranger, ye motro ola, kadjakana matswandzi, à suivre. Ngaridjao harumwa message. Watukufu, raridja dja mazi message zahatru. Wambishiya hari, hauka izo tsizishiya. Mbapvi, ikao ngamwandzo nzitekeleze pvanu. Ya mwananyasi yambwa hala Komori vacances. Iyo raha ntsina wa umuswanifu ndro sha ngamlance. Mbapvi hauka ya baada ntsu mvumbwa dzino, kena utsunga kakana be histoire mimi naishiya. Mwananyasi ikao hala Komori vacances. Iyo ketsi parmi neze sujet. Baanda hasihi Komori, yende yaone ze famille, hakauredjeyi hodja zahe hunu Farantsa, mdru djuwa hapveshewa koli, mwandzani, majirani, wo mdji. E mwananyasi ola hapréparé ze koli zahe horedjeyi hunu Farantsa, Ho waswili Charles de Gaulle, o mkoba wahahe ublokewa, merci, Aminata Ilham, ublokewa, uhundriha pvala utrulwa bange. Ya Latwifu. O mkoba uhundriha utrulwa bange, pvale motro ola, kadjadjuwa ya uka hatruniwa bange harumwa yesa wo mkoba wahahe, na yo question ikao ndziro, harumwa ze frontières za Farantsa, kapvatsi mndru adjo baliya bange ya be ngupviro aéroport kakaliwoniha. Wandru kwatsudjuwa, est-ce que hauka yeye tsi ndaye. Kadjadjo djuha muo, ya be ngondo Komori, ngudjo ya baliye mba indru hama ndo ya itra mwa valise yadje manga. Yo impossible. Sha yeka izo kweli, ze ndrongoo zo zifanyishiha. Ikawe shababi woyo amba harengwa hapvehwa hodja, ani hapvehwa hoda hwa dju. Ye mwanadamu yafanya ze ndrongoo zo mwanadamu wa pewu. Wasaya ngwa doute ngwambao ya ukaya idjo mkinishiha baada hanikwa ze colis, ye mndru habaliya hende abuwe valise hamtruni harumwa e colis. Idjo mkinishiha ke mndru hamba le ngena confiance hatru wa Komori, nguhontsi ya ukaya vaut mieux arenge colis ila, haina hali. Est-ce que we mwanadamu ko mwandze mwanadamu wa pewu? Est-ce que we tsi mndru ya muhimiliya ha shari? Yalo jaloux naye? Yalo na roho mbi naye? Yakandza ya mtruni ye mba hindru hama ndiyo nende, ya mrende nayi, ya mwangamize maesha. Watukufu, en tout cas, ngamridi nambe, nyi ma Jovia, uwo ngampviro mbapvi, raha ndja parisa, tsamba yo ketsi pvanu ne sujet zahangu, sha ngampviro raili tsishiya, tsiparwa, tsambilwa, ihadisi, ndja parisa ze famille wanihakikisha 100%, sha ngamzambo tant que conseil à tous les Joviens qui sont aux Comores. Mets le cœur, s'il vous plaît, parce que déjà ngapvo signalé. Mets le cœur, mtsileme hotla ze cœur, ne ze j'aime. Hauka ngapvo signalé. Nambiye nyi ma Joviens, s'il vous plaît. Oui, Nadharati Shakira, bonjour. Heni djo kosa Komori, hanikiwa colis, na tunde ye colis yadjuwe esha tulwa harumwa e valise hindri. Hauka mwanadamu djwenda hata hadja manga, habalansewa, hatrunwa mba hindru hama ndiyo kadja tunda, hatrunwa bange harumwa e valise, yo dja hunu ngudjo fa magobani. Ngudjo remwa amende ya mapesa tso mashashi, haridi yafungwa maha itso mishashi. Watukufu, namke ma vigile bo ma Joviens. Heni udjo manga na tunde ze colis mndru anikiwao. Ye mwananyasi woyi, woyi kadjadjuwa, habaliya ze colis zahe, ne ze valise zahe. Oui, Idi Amin Kayim. Wa alaikum salam. Habaliya ye bagage yahe, hawaswili Charles de Gaulle. Hosi ho pvontsi, hablokewa hauka ya haini mndru habaliya. Ndrongoo za husu bange na izo. Hondja harumwa aéroport ngapvo zembwa zi identifié o. Ngapvo ma spécialistes wa identifié o. Izo zontsi piya, local djiuvira, harumwa pvanu walo contrôle shiwu na djana. Iho tsi baharini wamba mndru hapashiya meli. Sha ngarambao iyo aéroport. Yeke hadisi inu ri vérifier rihundru ka inu hadisi ya kweli. Ye mwanadamu yafanya ndrongoo yo lo criminel. Hauka wo mwanadamu yafanya ili yangamize mwananya. Iyo roho mbi. Iyo ndimana ndjo mwambiyani nyi ma Joviens, haini mndru ulo Komori udjo Farantsa, yasiha vacances, yanikiwa colis na tunde yadjuwe sha tulwa pvo. Hauka yanga mwanadamu wandza roho mbi. Ze famille zirendeha za roho mbi, o wandzani warendeha wa roho mbi, o wandru wa midji warendeha na roho mbi, mndru atsulela wa iho, yabe ngudjo yaredjeyi harumwa ze hazi zahe, yabe ngudjo angariye ze famille zahe, hadja hundru hazingamanyiwa, yake innocent, hundru hauka pvala yeye hatriniwa mba hindru mkobani, djezi mzingamanye, ye mwananyasi wo yambwa apvasa rizambao, harengwa ne polisi ya Farantsa, raili wambahatisha, na bange harumwa e valise, na pvo yeye, yetsi ndi alibaliya, ani yeye, kadjaka udjuwa, yeye nge innocent, katsudjuwa, ngwambo dje, sha liparisiwa harumwa e valise yahe, ndapvo kana ushinda ya échapper. Inga djwambe ye wo mndru hindri. Yewe tsi mndru wa famille, ulo na roho mbi naye. Yewe tsi mwandzani, yakandza yamzingamanye, yamtrie harumwa ajali. Yewe mwanadamu hindri, yapveha e colis iyo. Yamtrina yamzingamanya. Iyo ndimana ndjo mwambiyani ya ukaya, s'il vous plaît, bo ma Joviens. Haini Jovien ulo Komori, udjo hunu Farantsa. Oui, bonjour, Subira, udja na heri. Udjo hunu Farantsa yo udjo nikiwa colis na mwambiye mwinyi yamnike kwambe ngambuo nihakikishe ba kapvatsi confiance. Ze roho mbi ngizo ha windji. Ngambuo nihakikishe. Iyo ntsuka upvira a mukhtaswar mwambieni ya ukaya. Raha ndja parisa o muswanifu. Sha eka ngamlongo ye mna message we ngamlongo tant que niki wanu conseil. O walo Komori wadjoka udja hunu. Henu djoni kwa koli. Ya tunde na mpartage video inu, s'il vous plaît. Dani video akabidi partage wa 100%. Henu djoni kwa koli ya sa vacances Komori udjo, ya buwe koli ya tunde, ezilo harumwa mkoba, hauka wanadamu warende hana roho mbi, mndru kana wana ndziro, hwende arenge mna ifusi, wa msi, hau bange yambe ngutula mndru amwe valizi, ne mndru yadjia, ndjia harumwa ajali, na problème. Watukufu Mnyezi Mungu naripve ne shari, yaripve ne wanadamu wa pewu na walo na ze roho mbi, hauka kazitsi nyangu. Eka tsambe helilo, iyo conseil, nikao o wa Komori sha raha ndja hakikisha 100%, hauka ya tsambila ukaya ye motro wo hapvehwa, harengwa ne sirikali hapvehwa, habahatishiwa, sha raha kaitsi muswanifu ukaya ze famiyi zahe, tsi ndo wanipara wanambia, sha tsi shia na mvwado, na eleziwa na ambilwa, sha iyo apvaha eka ngamuyambo, ngamuyambo tant que conseil, yo djoka udja hunu Farantsa, ulo Komori, bonjour mama Nelia, ulo Komori, nafanya heni za ufanya, yatsifanye bêtise, ya tunde, ya udjoni kwa koli, na tunde koli, nge yadje ya ibaliye, sha mndru atsone ya ukaya, ngamniko tura mu confiance, ngamrengo koli yahe, baswiri, we mndru ndami, we yo unandza, enduza wa mndru, yo djoka na roho mbi, ye famiyi wa mndru, yo djoka na roho mbi, yo dimana ndjo mwambia nika haini ulo Komori, yanikiwa koli, na ibuwe, ya tsantsauwe, yangaliye, mndru atsidja mettre vie yahe en danger, hauka mwananyasi woyi, we ya boum bodri, mwananyasi woyi, izo yafanya, hanika wandru confiance na uaminifu, habalilia wandru koli, hodja hunu, Charles de Gaulle, hende habahatishiwa, haundri haukaya, pvala habalia bange, na pvala ula tsi mndru udjuo kala bange, kadjaka udjua katula mbandru hama ndaila, kadjaka udjua kanikwa koli hama ndaila, e yalo harumwa taabu ndaye, e daula Farantsa kwana ukantsa ndo amba ukao, zintsi ndrongo zahe, zinu katsu zidjua, sha déjà, hasa handjia, harumwa taabu, na problème, Mnyezi Mungu narinike taufiki, yarinike mwiso mwema, ho handza he Rabbal Alamina, yaripvuwe neze mbi za ho wanadamu wadjihantsi, ha urendana nayi, mndru hama ndoyi, yadje yazigamanye, mwananya, ikao hasi vacances, hende afanye ze projet zahahe, yase yapvo, yamtumiye bange, ho mkobani, ko mkwa ila koli, baada si wa Komori, si unikana confiance, si karido tunda, mndru ngontsi ya ukaya, tria ye koli yaho nibaliye, depuis aujourd'hui, à partir d'aujourd'hui, ma je viens msaho Komori, heni udjo manga, na tunde ye koli yanikiwa, ya ibuwe, yambiye mwinyi ukaya kantsi yapvo, nibuwe, nangaliye, urudi ubaye, ntwe harumwa e valise. Sha utsinike, tsibalia o mwiso wadjo henda wanzingamanya. Iyo conseil nimnikaoni ma je viens, eka mwishiya, eya mwambiyani Mungu, hauka eda nike taufiki, eka ngamdjaishiya, yapvo ndapvo tura muyambia message yatsumdjibiyani. Watukufu, ngarida harumwa ze sujet zahatru. Sujet ya mwando ngamrongozo nyi wadzadze wangu mlo hunu Marseille. Ngamrongozo nyi wadzadze wangu mlo hunu Marseille. Yo udjoka uheya usiu ngudjo heya usiu. Yo udjoka uniyenga ngudjo niyenga. Sha wo muhimu nambe ili mwelewe ya ukaya e mwana hanyu Turamu hazamba, naye hazamba ha mastehi. Turamu kadja zamba ha utra polémique harumwa e malaho yahanyu. Sha Turamu ngwambo haonkoza o wadzadze wahe wa Komori, ikao windji wahao wadiwaza le landzi la mezi shenda la uzaya mwana na souffrance. Mdiwaza, wadzadze. Mdiwaza. Watukufu, raha nedja ndjia harumwa e sujet, ngamonisane video yi. Na mwishiye Turamu nde urongoa. Yo djana. Wadjiregroupe hantsi pia, ili hahudja wadje waombe dua, waombele wana, waombele haina mwana mkomori lo hunu Farantsa. Mwenyezi Mungu yawahifadhwi, yahifadhwi damu wendji watsuhudja. Ikao ngamwonao ya ukaya pvanu, mafundi pia pvanu. Safute mali wakati ikao usiku wa maleo, wandru washemeza. Shidiri ya baima nabo, wandru ikao waliwasili hunu wana pvondze, pvala wa magari maili yabo wakaenda wariwa yabo Métro National udja. Watukufu, eka ngamwona video iyo, ye video inu ngamdjo ndrongoze o wadzadze wa Marseille. Nano wababa wa Marseille. Nuwambe ya ukaya, wakati hindri mdjoka usantele dandzi la mdzadze mwinyi uzaya mwana. Wakati hindri mdjoka usante le dandzi la mbaba mwenye uzaya mwana. Wakati kao bo watukufu, tsidjuha mi tiramu, mi uzamba depuis longtemps, ya ushemezeza owanashe wangu, no wana manu wahu wangu, ikao waulwa wao, wafao, wangamiziwao, heze règlement de compte, haina usiku. Mi udjuha tsishemeza, hawambiyo wadzadze wontsi piya, wizura zura alaikum salam ya uka wadzadze hangu, karidjuha 100%, ratsaha solution, raomba ze dua, ratsaha ze ndziya, mi udjuwa undjiyo wa baba, nane ma notabilité, haudo wambiya ya ukaya, mhafiliha na ntsohole, mhafiliha na bahasha, kamtsina mahaba no wana hanyu mwazaya hunu. Hodjuha mwombe ze dua, homtsahe solution, Mnyezi Mungu yahifadhwi owananyasi, owanashe watru, owahu watru, ikao harumwa entsi inu ngwatsongo fa haina usiku, ikao bidi mtsahe usiku mwombe ze dua, nyi mawazee wahatru wa ada na mila, mwombe ze dua. Ngala kaseti tsali nalo, on a marre de toi. Bo tsi mbloqué mna kaseti. Alors on a marre de toi. Badi ngapvo wanadamu. Ngapvo wanadamu makaseti. Ngundjiyo bana nataka on a marre de toi. Subhanallah. Ikao, désolé, parce que téléphone idanguha. Ikao bo wanashe hangu, wadzadze hangu, o usiku wa djana pvakaufanyiwa, badala twiramu yo ushemeza depuis longtemps, twiramu yo ushemeza rangu hale, hau lancer ya message wadzadze hangu walo hunu Marseille, bado wananyasi ngwatsongo ufa haina usiku, ritsahe solution, ridjadidishe ze dua, ritsahe ze ndziya, ili wananyasi Mnyezi Mungu yadjaanlie wavuke, owahafa Mnyezi Mungu yawarehemu. Wa alaikum salam Mohamed Najnas. Owalo yapvo Mnyezi Mungu yawavukishe nele baya, walawe mo ndziyani, wahundre hazi wafanye, ili wadjaulela ze fami. Mi uzishemeza ngamzidjuwao, ba hata zido andza sika djala hangu, nusu ya wadzadze wamba hari ukaya, ngwadjo pvwana hao waniwe, ba tsamba ya ukaya, bo wadza, na mlamuhe, mri, e mwana mri yatsibale mapesa, ikao katsusimbuha yahundra, sha mapesa haramu adja hunika hurenge. Izo tsizamba nusu ya wadzadze, wakantsi djumwa, univumbwa nayi, wakantsi djumwa, unirongowa nayi, wakantsi djumwa hamba ukaya nga owana hatru ngwadjo corriger twiramu, subhanallah. Baada tsishemeza mezi na mezi, Mnyezi Mungu hanika itifak. Mnyezi Mungu hanika itifak. Bonjour Ibral Ibral. Ikao o usiku wa djana pvafanyiwa mkontsi. O wazee wahatru, ne mafundi watru. Ikao pvwadzima na mze hangu mze Shabani. Ho mdjini Pvwani. Pvwadzima na wazee wahatru na mafundi wendji. Ikao mufti hakaya yapvo, Mohamed Kassim. Pvwaka wanadamu wendji yapvo, wahimiliya ze ndrongoo zinu, ha uparo wadzadze walo hunu Farantsa, wadje harumwa la salle ya Magalon, waombe dua, Mnyezi Mungu yadjaanlie owana walo harumwa entsi inu nano wa Komori, Mnyezi Mungu yawavukishe, wahantsi na mkontsi, ikao wandru wadjoka uwana ne ze ndrongoo zinu ziziye, ba hata rikana mwananyasi polisi Mkomori, yaka yapvo, yaka urongowa, yaka uhakikisha heli owana wa Komori, harumwa bila depuis 2021 jusqu'à 2023, owana wahafa harumwa entsi ya Farantsa. Hasibabu ndizo. Alaikum salam Abu Ibtisam. Izo zontsi piya o usiku wa djana lwakana mkontsi uwo. Eza nidéranger hindri watukufu. Eza nitabisha hindri. O mkontsi unu ufanyiwa djana, o wadzadze wa Flispiyati nusu yahao, e mafundi watru wende wahadisi dawo nao, wawaeleza wadje waombe ze dua, o wadzadze walo hunu Marseille wahe ze quartier mbali na mbali, waeleziwa ili wende waombe ze dua. Wallahi na Mnyezi Mungu, o wadzadze waka harumwa e salle inu djana, pvanu Magalon kwadjatimizi 20. E wadzadze waka harumwa e salle ya Magalon djana, kwadjatimizi 20. E wadzadze waili wa Flispiyati na waona yapvo, wadzadze waili basi. Ndo na waona yapvo. Na yapvo shahula shakauliwa yapvo, o washiprépare, wao ndo wadzadze watru wa Flispiyati, washiprépare, nao kwadjadja. Subhanallah. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. E wababa kwadjadja. E wakaya pvo, na mwangalie zili, na mwangalie watukufu, mwangalie ikao o wanadamu harumwa zili djana, hau zili madjana mayili zahalwa harumwa e salle iyo, o wahadja kwadjatimizi wanadamu 50. Mnyezi Mungu naripvwene shari, wakati ikao bo wadzadze hangu, mlo hunu Marseille, nyi wenyi koza mwazaya wana, Sha kamtsu ressentir she ikoza shaho wana mwawazaya. Mdungu mali na mapesa zitsuna hata mradi, hunu duniani na akhira. Mrantso wana, o wana ngwangamiyao. Ikawe mafundi wahatru, fundi wahatru na mufti wahatru Mohamed Kassim, Ahli Jamalillail, hakayapvo, mafundi wendji wakayapvo, ridofikiri ko wababa waheze miharu mawindji wahawo wakohenda harumwa ze la salle wendo tapiliya ze bahasha. Ngwadjoka présent, kwadjakayapvo kwadjadja. Ridofikiri ko wadzadze wenyi uzaya mwana wambo ukaya wodo wasenta wo ikoza, ngwadjokayapvo kwadjadja. Honte à vous. Haya namwabetula mwamdeyani, ntsina wakati ndjo mdeyani bo wadzadze wahangu. Sha honte à vous. Ngamdjo udjuha, mvaye magauni, mvaye ye mabubu ya kapwandigo, mbuwe zinguo zahanyu, mwende harumwa ze shuhuli. Mbuwe zinguo zahanyu, mwende harumwa ze sakara. Sho usiku wa djana pvwa préparewa dalao na dua. Ili mwishiye namna wandru wadjoko wana neze taabu zihundrwa wana hatru, no wanashe wahatru, no wananyasi, harumwa entsi ya Farantsa. Mnyezi Mngu yahifadhwi o wana wa Komori walo harumwa entsi inu. Nyi wadzadze hatru olio yahudja mdje muhime harumwa dua iyo. Mdjuha nyontsi piya kamdjadja. Mdungu hayasa. Izo ndizo mwandzao, kamtsandzo wana hanyu sha ngamwandzao mali. Isho mwandzao mali bo wadzadze, Mnyezi Mngu naripvwene shari. Ye sentiment ne imani yahe mdzadze mkomori ulo Farantsa ngiyo dahu? Ye sentiment ne imani yahe mdzadze mkomori ulo Farantsa ngiyo dahu? Wo usiku wa djana nde raka ukati rimoneni ye mira ya kamili ya hunu Farantsa. Mdje mwombele wana hanyu ze dua. Mdje mwishiye izo mafundi wa programme. Mdje mwishiye izo wanazioni wadji programme. Wanazioni wendji wahawo wasoma dini harumwa entsi inu. Wadjuha wa réveiller, nasi ngari amini uka wo ishiya zo riko hamba. Leo wadzadze hatru, rende harumwa la salle. Namwangaliye, désolé, désolé. Namwangaliye wadzadze wakaya. Namwangaliye. Namwangaliye. Wao nde wandru wakayapvo. Kwadjatimizi 20. Ye zirika djakantsiwa, namwangaliye ya Latwifu. Yinu dua yandikandza ifanyiwa o wana wazalwa hunu Farantsa, Mnyezi Mngu yawavukishe. Wandru wahundre solution. Namwangaliye ya Latwifu. Yeka ila concert djo kaidjaza. Kaula ukumbi djo kaudjaza. Kaila hayasa djo kaidjaza. Ya Rabbi. Mnyezi Mngu naripvwene shari. Hotsaha solution wana hanyu mwawazaya hunu. Ngaridjo ka izo mwandzao bo wadzadze ngamwandzao mali. Izo mwandzao bo wadzadze ngamwandzao ze faida zaho wana. Sha kamtsi hata harumwa mahaba no wana hanyu. Nganyi manga ngamwandzao location. Nganyi manga ngamwandzao la CAF. Nganyi manga ngamwandzao intérêt personnel. Sha kamtsi manga hautsaha ye faida yahe mwana mkomori. Hau hautsaha ye sharafa she mwana mkomori. Hau hautsaha ye sitara he mwana mkomori. Sha izo mwandzao bo wadzadze hatru, ngamwandzao mrenge ze mali za haramu, ne ze mali za riba, o wana hanyu wadjo mnikani, mwende mwadowaha ze nyumba ikao kamtsuzilala, mwende mwafanye ze projet sona tamana, Mnyezi Mngu narunike hatima ndjema, hauka kamtsonesa ukaya nganyi na mahaba no wana hanyu. Djo karuono usiku wa djana, ye magalo idjaza, ye magalo kakaiviriha, umo ndziani, raha harumwa la salle, ika guichet fermé, ha mahaba kanyi wanadamu mkozao, mressentir she ikoza sha mezi shenda. Wadzadze wangu kamtsu sentir she ikoza sha mezi shenda. Isho msenteo, nde ze projet za nyikumbi. Isho msenteo, nde mitsango mwikazao haina usiku. Isho msenteo, nde ze faida zaho wana hanyu, sha kamtsandzo wana hanyu. Ngamdjo ka ngadjo mtabishani. Wadzadze wangu mlo hunu Marseille. Haya na wadje wadzadze wambe, tila muharideya. Vas-y. Ntsina umdeyani, hauka ntsina umakeni respect. Sha nganyi na roho mbi, kamtsuonesa mahaba no wana hanyu, wana mwaza harumwa entsi, suka mtsongo pvaiza makesi. Hena usuka tsongo pve wanashe watru, na rwaombeleze dua Mnyezi Mngu awahifadhwi. C'est l'important que Dieu protège nos enfants, nos petits frères. Izo pia, ketsina mwanamshe, ketsina mwanamme. Ya Rabbi, ipvanu rikendao. Usiku wa djana mwakaubidi monese uwatwaniya. Wa alaikum salam Samira. Monese uwatwaniya, monese mahaba, mdjuhe nyontsi pia. Sha kamdjenda hata harumwa la salle ya kamili, ya magalo, mwambilwa uka ngapvo dua yaho wana, nyi mwandzadze mwenye uzaya mwana, nadje ombe dua, ye mwana udjo, no wadjo kahudja, no walawa Mnyezi Mngu awarehemu, owalo yapvo walo wawade, hau wadunga ze ndziya sondizo, Mnyezi Mngu arengeze ze roho, nyi wadzadze hatru kamdjadjitekeleza, kamdjadja, ye fo mwantsi djao, ngadjo monana harumwa ze nyikumbi, ngadjo monana harumwa ze hayasa, honte à vous, na mone haya baurisa. Désolé wadzadze hangu, ntsumakeni respect, sha mwambieni réalité. Twamaya mdru mwana. Twamaya mdru mwana bo wadzadze hangu. Wa alaikum salam, mambani shadjia. Twamaya mdru mwana wadzadze hangu. Mrenge ze nyikumbi, mrenge ze shuhuli, ngamtsono na valeur, hanu wana hanyu, wana hanyu kwatsungo fanya usiku, wadjuha mafundi, wadjitoleya, wadzima na ufundi watru. Al-Mufti, ye mufti watru Mohamed Kassim Djamalillail, hadjuha, watsanganyiha yapvo, ili wadja hundre solution, waombe ze dua, waombele wana hanyu ze dua, o usiku wa djana, iho magalo, nyi wadzadze, kamdjadjuha, kamdjahafiliha, kamdjaona tamani ngo honte. Waombelewa Komori pia dua, waombelewa wana hao dua, waombelewa wadzadze dua. Hatsungu ikao wana wabidi wavuke harumwa entsi ya Farantsa. Hata wasa watukufu ngamonao ya ukaya jusqu'à maintenant, shirika shakantsiwa, wandru kwadjadja, kamtsudjua enda pvo kaini tsi twarabu, enda pvo kaini tsi hayasa, ende mana wandru watsuhudja. Leo, ye mafundi watru mufti, ne wama wanazioni, warenge miadi, wafanye dua, hata pvasa wandru kwadjadja hawindji. Yo nde wanadzumwambiani ya ukaya eni Komori ishe yandza unene. Leo owadzadze ne mafundi warenge miadi ili wadje waombe dua, wahifadhwi owana wanahifadhwi. Ngamwonao huu wandru kwadjadja wakantsi. Inu usiku spécial fumbili ikao mafundi watru warenge miadi, wadje waombe dua. Wazunguo wana, wazunguo wadzadze, wazunguo ounanga, wazunguo Komori yontsi pia, Mwenyezi Mungu alipvwene shari. Shamanga yahifadhwi ounanga, yahifadhwi wa Komori. Hata pvasa wa Komori kwadjadja ngamwoneze hali zilio. Mwenyezi Mungu narihifadhwi, yaridjaanlie, yahafiliha neza dini, yahafiliha neza raha na udunga eza dunia. Watukufu wa djamalifu, mmono ye video ikao tsimonesani, ya ukaya e yakao filmé yakaya harumwa ye mahafali yapvo, ndami Twiramu, ina kao filmé harumwa ye page ya Comores News, hauwa na haumonesani, ikao ça fait vraiment mal, wakati ikao rikaulinda owadzadze wa Marseille, ye magalo yidjaze, ye magalo yikartone, wadjaze hula pia waonese mahaba yahao no wana, sho wadzadze baada tsi hayasa, owadzadze baada kwana honda wenda wadodjilisa, owadzadze baada kwana honda wavaze nguo za makapa ndingo, wenda wadozine hayasa, kwatsina mahaba no wana, sha wallahi, ngodjo ishiya wambe ukaya Twiramu hakaurideya. Ndjadjo paro subuti bo wadzadze wangu nimdena uka mi tsudeya mdzadze tsizalwa ngamina master. Tsinikwa malezi. Sha ngamwambieni réalité. She ikoza mwakauza wana hanyu emezi shenda kamtsushi santé. C'est la vérité. Ze tabu mwakau santé hamili ya mezi shenda kamtsuyonesa. Isho mwadunga mali ya hafula, mali ya haramu, projet za haraka, nyumba za haraka, haina mwezi, haina mezi mili, hau haina mwaha. Mse Komori, ketsina tamradi bo wadzadze hangu. S'il vous plaît, mtsoneka ntsurongowa nayi. Ngamwambieni réalité, usiku wa djana ikaubidi riwone, mmonese différence, sha mdjuha mwende harumwa ze shuhuli, mdjuha mdunguze hayasa, ikao makaburini hanyu mwasuli ya mumbani, kamna udoziswa ye hayasa ukauzinadje, ye ukauzirengele yango, ye sheitswa ukauzinisango, ye zungu ukauzinisango, ye huva ya kapandigo, ngodjo uzisiwa heli ikao ndo walela bo mdzadze. Ngodjo uzisiwa heli ikao ndo wadjibaliya bo mdzadze. Ngodjo uzisiwa heli ikao ndo wakana wana haho bo mdzadze. Ngodjo uzisiwa heli ikao malezi ndo wayafanya bo mdzadze. Wadzadze hangu wallahi mpvwamwa. Wadzadze mlo Marseille mpvwamwa. C'est pas normal. C'est pas comme ça. Kamtsuonesa mahaba na nyandzo. Kamtsuonesa sacrifice ya wana ikao ndo mwazaa harumwa entsi ya Farantsa. Ngamlonesa ukaya isho mwandzao, kamtsuandza wana. Ngamwandzao faida. Isho mwafanya ndri nyikumbi. Ngamwandzao mali za nyikumbi. Isho mwafanya ndri ngamwandzao mali za haramu. Isho mwafanya ndri bo wadzadze hangu. Wakedua. Mparwa nyontsi pia. E mafundi watru wa déplacement de Flispiati. Wende waparo wadzadze wa Flispiati. Wende waparo wadzadze wa ze quartier. Wadjo usiku wa djana rudjo wambe dua. Yaho wana. Wa alaikum salam, mama Souvenir. Kaka mdjitekeleza. Niwone wadzadze waili. Basi wa Flispiati ndo wadja yapvo. Ye salle ike vide. Na pvo ngadjo monani harumwa ze nyikumbi hena usiku. Pvanu déjà ngaramba ka isho mwandzao yapvo wadzadze. Bwetira, pvanu wontsi kaka djadjandzo wana hatru. Na mletse ze batani ba kamtsandzo wana hanyu. Kamtsuwandza. Kamtsuwandza. Ika ngamwandzo wana hanyu djo kamdjuha. Mdja harumwa edua ruwambela ze dua. She wana hanyu ngamwendao harumwa ze hayasa tsuna tamradi. Kamtsundra fadhila tso tsi madhambi maruvu. Kamtsina tamzihundra otse tsi tabu nruvu. Usiku wa djana rikandza riwone. Ye exemplaire usomo wadzadze, walo hunu manga Marseille, wadjuwa wontsi pia wadje harumwa e salle ya magalo, waombele wana hawo dua. Oui, Reza, Reza. Wa alaikum salam. Sha rende rahundru wadzadze 20. Owababa kwadjadja, ema notabilité kwadjadja, sha nusu ya wazee wahatru mafundi ndo wadja yapvo. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Mnyezi Mungu arinike hatima ndjema. Leo mndru ngudjo subuti yalile ke mwana haulowa. Mnyezi Mungu nahifadhwi wanashe watru watsike udjo ulowa tsena. Sha bo wadzadze hatru, hewe namlilie Mnyezi Mungu. Izo mrenda Mnyezi Mungu katsi radhi nanyi. Izo mfanya Mnyezi Mungu katsi radhi nanyi. He wadzadze, he wadzadze, nganyi Marseille pvanu, izo mfikiriyo nyi kumbi na shuhuli. Ndeze projet za wana hanyu. Leo ze emahaba yahanyu no wana hanyu. Wafanye shuhuli mu arnaquer owana ma innocents wanaume. Mrenge ze mali zaheze nyi kumbi mwende zanyu. Sha kamtsufikiri hata maesha ho wana hanyu. Owana hanyu izo mwandzao wahindre hindri. Ngamwandzao wana hanyu wanawashe, waonda omwafikiriao, sho wanaume ngwamwakusudirao hama latsi wana, sho wana hanyu, ngamdjo uwandza wanawashe bale wakadjo fanya nyi kumbi mrenge ze dhahabu, mrenge neze mali mwende zanyu ya Latwif. Izi ndizo mwandzao bo wadzadze hangu. Mnégligé wana hata izo mfikiri o projet. Kapvatsi mdzadze ulo Marseille ufikiri avenir ya mwana, sha avenir ya mwana yafanye shuhuli, yafanye ukumbi, avenir ya mwana yende la salle, sha kapvatsi avenir ya ukaya, ye mwana weyi maudu ibidi yansitiri, ye mwana weyi yansomele Fatiha maudu inolawa, maudu no hifa yanesheleye, ye mwana weyi maudu yanibali usa Komori yende yantukuze. Izo ndezabidi wadzadze hangu kamtsuzifikiri, s'il vous plaît. Ya Rabbi, badi uhoza. Ye fumo tsi ngamdjo dja rimoneni harumwa ze hayasa bo wadzadze baraka, wandru hukana baraka. Ngamdjo dja rimoneni harumwa ze hayasa. Rimoneni harumwa ze batani. Ikao nyontsi pia nganyina madhara usoni mwa Mnyezi Mungu. Sha kamtsudja mwomba dua wana hanyu Mnyezi Mungu awavukisha. Wi salamu ghaisa mgomri. Ya Rabbi, Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Wadzadze hangu, she ikoza ne taabu yaheze rambisa za urapviha, ha grossesse ya 2 mois na 3 mois ngizo da. Namnambiye she ikoza mko ukoza, wakati kao ye mwana yasa yandjia hombani, 2 mois, 3 mois, nyuka harumwa taabu na souffrance, djuma unoze, djuma urapviha. Pvala zila pia zila tsi douleur. Zila pia ngamtsongoshelea ze nyi kumbi. Zila pia ngamtsongoshelea ze shuhuli. Izo ndizo mweshelea. Ndeze nyumba mziwa hau Komori so ulalwa. Désolé wadzadze hangu. Mi tsi mndru wa manquer ni respect. Sha ngu obligatoire mwambiye nyi ukaya honte à vous. Au lieu ya hudja mwombe ze dua baada mparo ne mafundi watru. Wali wadjire groupe mdje pvala muhime konyo dzima. Mwombele wana hanyu ze dua. Mwombele wahafa ze dua Mnyezi Mungu awasamihi awarehemu. Mwombele wabaki Mnyezi Mungu awavukishe. Mdjuha hanyu ntsi pia. Mdungu hayasa. Mdungu hawa nafsi. Kamdjadja harumwa wo mkontsi. Ikao Mnyezi Mungu hadjo karadhi nasi. Heze dua bado wanazioni wadjuha wa réveiller. Mufti wahatru ha réveiller. Wanadamu wakaya pvo wa réveiller. Ye mwananyasi Hashimu, président wahe diaspora hunu Marseille. Mnyezi Mungu hamnika hikima, hatsanganya owakomori ne mafundi. Mtukufu Hashimu, président wahe diaspora hunu Marseille. Wa organiser ze ndrongoo izo na mze wangu mze Shabani. Wafanya ze ndrongoo izo na Mufti Mohamed Kassim na windji waka polisi yapvo Mkomori haka udja kaonese wana wa Komori wafungwa na wana Komori wahafa yafanye bila bo wadzadze ili msante na monese ne namna kamdjadjuwa mwaonesa ya ukaya. Pvanu ikabidi rike yapvo. Eza hadja zo udja ha dua. Eza siha zisihe ha dua. Izo bo wadzadze wangu suri mwone video yahangu inu ngamdjo baki malaoni hanyu. Mke djuma unombela dua mbi, baada ngamwambieni réalité, na ngazidjo uhundru wana hanyu, yeka kamdjaona ka izo namba ngamwambo ze kweli. Sheka mkantsi ngamwisho message yahangu, haumwambiani ze kweli ngamnombele dua mbi, ngazidjo uhundru wana hanyu. Haukaya ntsi pvanu haumfedhehini, sha ngami pvanu haumwambiani ze kweli ya ukaya bo wadza, mdungu hayasa, kamtsufikiri wana, kamtsina projet za wana zilo ndjema, sha ze projet mzandza zaho wana hanyu, wana hanyu wadjuhe, wake masakalava, wana hanyu wadjuhe, hana usiku watsongo hufa, watsongo ufumwa, wandru wafanye mkontsi, usiku wa djana, wandru waombe dua, waombele wana hanyu dua, Mnyezi Mungu yawavukishe, wadzadze wadja yapvo harumwa Marseille kamili, kwadjatimizi 20, wababa wadja yapvo harumwa Marseille kamili, kwadjatimizi 20, sho wadja pvo nde mafundi, Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, wadzadze hatru warentsi, ze faida nafsia, zinu baurisa, ze mbio zahanyu bo wadzadze nyontsi pia mrudi nimwambieni, ze objectif zanyu, ze projet zanyu mzandza hunu Marseille, ngamwandzao faida za kiharamu, mali za kiharamu, mali za nyikumbi, mali ikao wana hanyu kwatsufanya hazi, izo ndizo mzandza bo wadzadze hangu. Eka ngamdjo ka wapvo wadje waniwe na wadje halal. Sho mwambiani réalité, mwambiani réalité. Urisa, ça fait honte. Mnyezi Mngu narudi ya muhifadhwini. Mnyezi Mngu ya msitirini. Ye udjo ishe message yangu inu usiku ndwa djina ye duwe djuko fanyishiha. Mdje mke wendji, mwenese usikitifu. Neze taabu ikao ndo mwazihundra wakati mwakauza wananyasi. Sha kamtsulonesa ukaya msante. Ngamlonesa ukaya ngamzayao ili muhundre la kafu. Ngamwonesa uka ngamzayao ili location. Sha kamsaka ngamzayao ili wana wadjuwa msitirini. Haukaya mdzadze muhale makoko hatru. Wakauza, wakaumzayani, e makoko hatru wakaumzayani, wakamba uka bo mwana ha, ngamhulolo unlele, udje unlele, unisitiri mi mdzadze ha. Izo tsi ndizo mwandza nyi wadzadze wangu mlo hunu Farantsa, tsoswa Marseille. Bo mwana ha ngamhulolo, Mngu adjalie udonere ya mapesa mendji. Bo mwana ha tsihulele, tsihuzaya, sha doshele ya bo mwana hangu mwanamshe wana mwandzo djo univaze nguo, oho bangweni, ufanye ukumbi. Izo ndeze fikira za hanyu. Sha nikono ka bo mwana ha, Mnyezi Mungu nadjalie uke mwana adabi, uke mwana mwema, udo sifulwa ha ndjema, unisitiri, unipvehe Maka na hedji. Nazuru le kaburi la Mtrume. Bo mwana ha, amu bo Mnyezi Mungu ya hale hale iyo Mnyezi Mungu adjo ntamani. Unisitiri, utsindre ntsitsiliwa ni masera, utsindre ntsitsiparwa na aibu. Iyo nde heli bo wadzadze, ye makoko hanyu, wadzadze hanyu, wakaumwombeleyani ze dua, ngizo tafauti, nizo nyinyi mwombao, izo mwombao bo wadzadze, bo mwana ha tsihuzaya Mngu adjalie esheleya. Angalia ola balange balangu fanya ukumbi. Esheleya ba udjo nifanya ukumbi bangu. C'est ça ce que vous pensez à chaque jour. C'est ça ce que vous pensez à chaque jour. Que de le ukumbi, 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 mariage fantôme. Si wonu wana hanyu heli mko watra bote mwabali ya honda harumwa ze la salle. Zila pia ngamwonekeza ngono ola kantsi pvala. E mapesa lale kesila. Yadjoka urenga dami mdzadze hahe. Ngone dhahabu ila, ila ya haho. Izo ndizo mtsongo ufikiri. Izo ndizo mtsongo ufikiri bo wadzadze hangu. Wada hukana baraka. Kamdjapara mbio wana hanyu ka bo mwana ha, pvanu tsihuzaya we Mkomori. Ibidi udunge kutumu ya hatru. Na pvo nge bidi mi mdzadze haho ngono tsilolwa ni mbaba haho ngasi pvanu ngarenshio. Yeka hulolwa ni mdrume haho na mwandzane mtsimane. Ni pvanu eze ndjema zinge bidi zifanyishihe. Izo ndrongoo ika mdru ambia ye mwana. Sha izo mko wambia hindri. Bo mwana ha, e objectif yangu mi mdzadze haho tsofanya ukumbi. Eke mdrume udjo mtowa. Ya Latwif. Ya Latwif. Wadzadze hangu. Wadzadze hangu, namdjiye imani, wandru hukana baraka, bo Mnyezi Mungu adjo msitirini, hunu duniani na akhira, ze mbi ikao ndo mzirendao, mziziye, ndo djuwa ya ukaya, o wana hanyu ndo walo aula, twama ya mdru mwana, twama ya mdru mwana, eka hulele mwana nayi, ye mwana kana huconsidérer, eka hulele mwana nayi, ye mwana ngudjo hupasheo, ngudjo hutsoza adabu, yeka hulele mwana nayi, wendji wa wadzadze hatru wadjo andza kuwana hangu wa massage. She mais pourquoi le moment de faire le dua, mwatsu participer, na pvo ngadjo ke kahayasa, mdjo bale mapesa mwende mwatsuze, e kahayasa, mdjo enda nyontsi pvo mwamba ila mitsango, hauka ila mitsango yahandza mtrume tumo la hafula. Wendji wa hanyu kamtsundra tamana. Kamtsundra tamana. Dalawo ibidi mke yapvo mwatsuhenda. Mnyezi Mungu naripvenesha, sha bo wadzadze hangu namlie Mnyezi Mungu. Namlie Mnyezi Mungu mweshele ho mwendao. Namlie Mnyezi Mungu bo usiku adja na mpvuwa mwaha. Kamtsonesa uka nganyi na mahaba ni wana hanyu. Izo ngamdjo udéranger bo tira. Emi ndje zaye mwana kakani mwandza, bien sûr. Mzayo wana sha ngamwandzao location. Mzayo wana sha ngamwandzao la CAF. Izo ndeze fikira za hanyu. Kamdjaza wana ili mwalele ndro wadje wamsitirini. Haukaya mdzadze yo handze, yo uzaya mwana, mwana adje amsitiri. Eka dungu faida nafsia. Izo mwadunga pia mdungu faida nafsia. Hawapveshela marahaba o wadzadze 15 waka harumwa ila salle wahudja udjo wombe ze dua. E wadzadze madjana na madjana watsuhudja waelewe ya ukaya wapvwa mwaha, kwatsulonesa ya ukaya ngwaona mahaba ni wana hawo. Wazaya, mzaya, mwana hangu, mwana hangu, sha ngadjo kasho mwandzao mali na nyikumbi, sha kamtsuandze avenir yaho wana hanyu, kamtsutsaha ze ndjema zaho wana hanyu. Watukufu wa Jamalif, ngamwandzo pvanu na midi ngasina quelle heure, niziye ye message yahangu. Watukufu, ngamdjo harumwa deuxième message. Deuxième message, woyi mwanamshe hatru ikao ngena mwanamme hahe, karenge mwanamme hahe hudja hunu Farantsa. Ye sujet inu déjà rangu zadjiri ngasina un mois, sha rikandza ripase muswanifu na uthibitifu, neze ndrongoo wizo, ndo wakati wedjele rongowe. Heze mabavu yo mayili, sha ndo ukaya ye mwanamme mimi ndjampara. Mwanamshe ikao hatsahishe mwanamshe hahe, Hatsahishiya e mwana mme hahe, mdrumshe. She mdrumshe yamtsaha, wo mdrumshe mwana wa mdjomba hawo. Mwana wa mdjomba hawo. Hunu Marseille tsena. Baanda wamtsaha wafanye fiançailles ili wole dji yamlole, wo nde mwana wa mdjomba. Wo mwana yazalwa hunu. Ikao baanda hazalwa hunu, waone ya ukaya mdjomba nge bidi yositiri mdjomba. Waone ya ukaya mwanamshe baanda yoshila mbabahe na mdzadzahe, yahwendola ngedjo wasuli mbaba hahe. Ola mwanamshe hatru ikao nde yatsahishiye mwana mme hahe yalole mwana wa mdjomba, uwo femme de ménage, uwo femme de chambre. Yo ufanya hazi sha kadjahiya na mahala fixe, sha yo ndo djuwa ndo transférewa harumwa ze arrondissement. Leo nguondo ho troisième arrondissement, leo nguondo ho quatrième arrondissement, leo nguondo ho premier arrondissement. Yo ndo transférewa helilo. E mwanamshe hatru ola, ngasina un mois, ikao kedja timu ndro, hende harumwa l'hôtel, ili yahende yafanye zila hazi zahe, haukaya yo urengeze zitranda, yo uhale zitranda, yo ufanye ménage. E mwanamshe hatru ola ho henda, na pvala, o ukumbi nguo karibu, o ukumbi nguo karibu, e mwanamshe hatru ola ikao hatsahe mwana mme hahe yadje yalole mwana wa mdjomba, hende ili yende yafanye ila hazi yahe ya femme de chambre, femme de ménage. Ho henda hula, ngapvo ze chambre ikao wala walalao kwadjuha, mdru kadjuwa déranger mpaka wadjuha. Mdru henda angalia ze chambre zilo vide, hazi nettoyer yazangalie. Ola mwanamshe hatru ola ho henda, watukufu, habaki pvala handiso fanya ménage harumwa e couloir, hatsona ola mwana wa mdjomba hahe, yadjoka ulolwa ni mwana mme hahe, halawa fukoni ndaye na mzungu, subhanallah. Ola mwanamshe yadjoka ufanya ukumbi tsi hale, ikao ngudjoka ulolwa ne mwana mme hahe, mwanamshe ola ufanya ménage, nge harumwa e couloir ngurengezo hata wandru wadjo udjuha yandiso rengeza. Oui, bonjour mon frère DJ Sal. Hadjihundru ye, ola mwana wa mdjomba hahe, wo mna mwana yazalwa hunu. Haroha fukoni pvala hadécoucher, haroha fukoni, harumwa e chambre yahe l'hôtel ila, ola hammono pvo yalawa, halafu ola motro hammono, kadjakana matsondzi, ya uka woyi nde mwana mme hahe fiancé, woyi nde mwanamshe fiancé hangu, woyi nde mwanamshe wa mdjomba hangu, sha hadungana nde ne mzungu, wapviri waroha. Est-ce que ngaridjo hamba ukaya, à partir ya vers 2 heures, 9 heures à 10 heures, est-ce que yo ndo wakati waka hondo l'hôtel? Hau ndo wakati walala waka udjuha? Ola mwanamshe ola hapviri yapvo henda ambia mdjomba hahe. Ukaya bo mdjo. Wa alaikum salam, mwana Hadidja Mze Ali. Wa alaikum salam, mama Nadja, ma sœur. Hamba en tout cas, narifunge ndro, ba tsiwono mdru kadha, harumwa e l'hôtel naka ufanya ye ménage haroha ndaye na mzungu harumwa chambre. Yapvo narifikiri ndro tsudjarili hasara. Mdjomba hamba dje, hamba oui. Ngamrudi nuhambi. Narifikiri ndro bo mdjomba. Mdjomba hamba humone matso, hamba tsimono ndaye. Mdjomba henda uzise mwana hahe yamzaya. Hamwambia, oui, c'est vrai, papa. Où est le mal ? C'est mon copain. Mbaba hamba ukaya copain, na pvo tsutsahisha mdrume hukubali hamba ngo mwandzo. Hamwambia mbaba hamba, papa, c'est mon copain. Je peux pas arrêter avec. Ola mdzadze mwenye hahe mwanamshe hambia mdjomba ya ukaya, naritsofanye shuhuli, ndeka rifanye shuhuli djo mkinishiha, yaziye. E mwanamshe hamba no. Kena ukire mwana mme hangu, ba ike nde mwana wa mdjomba, karina udja ridjeri sitiri. E mwanamshe hasi yapvo henda ambie mwana mme hahe. Wa alaikum salam, mon frère Abdou Mohamed. Henda ambie mwana mme hahe, e mwana mme hahe yandji yankile, mwana mme hamba mi ngamfanyo. Ya Latwif. E mwana mme hamba mi ngamfanyo, ngamdjo kangu nandzo, badi ngapvo wanadamu makaseti. Hari ngudjuo kangu mwandzo, e mwanamshe haho hahwambia, iyo tsi hadisi ya ndrabo, uka tsi nde tsimhundru fukoni, tsi nde tsimhundru harumwa l'hôtel, halawa fukoni, nguroha yende zaidi na mzungu, ngamdjo nihwambie, mdjomba hatru ngudjuo mbaba e mwanamshe, mdzadze mwanamshe ngudjuo, e mwanamshe hambile ukaya kana uzia, pvaho ngo wambo ngo mlolo. Ya Latwif, ya Rabbi. Ntsufanya message nambe uziye, je m'en fous. J'ai hâte. Nidje harumwa ukumbi wendje nufilme. J'ai hâte. Nidja harumwa ukubi we ndjeni huziniye. Eka ngamdjo harumwa ukubi waho ndjeni huziniye, ngamdjo nihutsesheye. Ngamdjo nihurambuwe ndro. Hauka ngamdjo ya ukaya déjà husa hwambilwa ni mwanamshe wahaho. Ya ukaya haono ye mzade udjoka umlola na wo mwana wa mdjomba harumwa loteli. Ikaubidi ka ngauna akili, udjuhe utawa urenge mna riali waho ne dhahabu ikao uhulu. Hauka e mwanamshe waho hamba kana uhudja harumwa ye shuhuli. E mwanamshe waho hamba kana utsanganyiha nawe. E mwanamshe waho hamba kana uinvestisa hata hindru. Pvaho ngodjo ono ya ukaya, hudja hunu huremwa besta mama, hufanya plonge hata, ngwambo ngodjo shinda wasume shuhuli. Shababi hama ndawe. Kutsuyelewa ya ukaya e mwanamshe waho wedi ya utsahishe ndola. Kutsuyelewa uka e mwanamshe wewe mwana wa mdjomba haho. Natsoha avuwe hambiya mdjomba, hata mdjomba haho nguhukonseye. Pvanu mdjomba he mbaba he mwanamshe, uhakonseye mwana mwanamshe wahe. Hamwambiya ntuka, e mwanamshe waho hambiya, hamba mimi ngani mwandzo. Hale mwanamshe ngudongo mpara uhadisi, uhadisi wamba je t'aime, je t'aime, yapvo ngoneke mwanamshe ngumwandzo. Katsuyelewa ya ukaya mwanamshe nda de kushede na mzungu, hata pvo tlasi ye mwanamshe wahenda ya waona wala wo harumwa e chambre, yapvo iyo ndrongo ikao déjà zasa zadjihantsi ya ukaya, bo kalbo, ngodjo dungwa, bo kalbo, ngondo walatse mapesa haho. Ngondo walatse riali yahaho. Kutsudunge mwanamshe waho watsaha mwanamshe mdrwadjina wamlola. Hau warenga ze mali ulo nizo wahula kartasi. Sha ngo wendo ndo wafanye shuhuli. Hamana dene mwanamshe wahe. Na mweshe, na mdjuwe mdjomba. Mdjomba ikao hambiye mwana mwanamshe wahe. Antuka hwambilwa. Ishiliye mwanamshe waho. Wede mwana hangu mwanamshe. Sha ntsina udjuwa nupve harumwa mbaha. Hauka pvala mimi hozi accepte mi mdjomba haho. Tsika uhantsi ya ukaya, e mwana hangu ndizo ha accepte. Ngudjo respecte, udjo respecte mdzadze wahe nguhandzo. Ndjo djipva ukaya hufikiri ndro utsifanye ndrongo. Ola hamba ngufanye. Ye mdjomba ngudjo fanya. Mdjomba ngudjo hamba kutsufanya. Mdjomba omwimu mdjomba yamwambiya. Wede mwana hangu mwanamshe sha fikiri ndro utsifanye. Oui, mwana Mahamada Zainu, mon frère. Mdjomba hamwambiya mba wede mwana hangu ye mwanamshe. Ukahandza udje unisitiri. Ukahandza dje ufanye ha mahaba. Sha ngamrudi nuhambiye, e mwanamshe waho hadja hahwambiya. Hahwambiya ya ukaya hamwono. Pvahe mwana hangu kadja haraya hosomwa mi mbaba hahe ya ukaya izo ndrabo. Sha hanambiya ukaya c'est son copain. Yapvo ngamhambiyo mimi mdjomba haho. Fikiri ndro, ola shababi hamba ngu assume yafanye shuhuli. Mdjomba mdzadze wahe mwanamshe wo katsi ndrongo mbili. Ze mbiyo zahe zontsi piya shuhuli ifanyiwa. Yapvo kana wona ya ukaya ola ngudjo dungwa, kana udungwa sha ikatsi ndrongo mbili. Yapvo ngamrudi nuhambiye ntsudja na hutla ankili bo shababi. Ngamdongo wa mobo Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu yadjaaliye ziyo wazingara yapvo uguguru wazingara utsitsililiye. Ngamobo Mnyezi Mungu heli wazingara wamba ngofanyo Mnyezi Mungu adjaaliye ufanye. Utsikubali hushindwa ni mwanamshe waho. Idjo mkinishe mwanamshe wo ya uhentsi. Idjo mkinishe mwanamshe wo ya retse mzungu. Subhanallah. Zebide zitsesao. Shababi, utsikubali mwanamshe waho hahushindi. Utsikubali mdjomba waho mbaba mwanamshe hahushindi. Dunga ze fikira za mdzadze mwanamshe. Mlole ba ngedjo mkinishiha, umwonese mahaba ya retse mzungu. Subhanallah. Subhanallah. J'ai envie nike harumwa ukumbi wahanyu. Ngamina besoin nike harumwa ukumbi wahanyu. Ndje ndo hangaliya no hutsesheya. Haukaya harumwa ela salle uyo, ngodjo djonela nayi, ngodjo décevewa. E mdzadze waye kana udji utaro sonma. Halafu ngwambilwa unikwa ankili. Ngwambo ukaya ngofanyo. Mdjomba haho hambiya ufikiri ndro. Olwe ya ufikiri. Wambe ukaya we mdjomba haho mbaba he mwanamshe ndiya hwambiya utsi ufikiri ndro. Utsifanye ukumbi. Ufikiri ndro pvaho ngwambo ngofanyo be mdzadze ndo hupara. Ba nde mdzadze apvasa mdzadze hangu djo mwambiya bo mwana ha, hwende hufanya mafitsi, déjà famille wadjuwa, ngwadjo ripatsa aibu tsodo pare mwanamme, wo mrelax. Yapvo ndizo mwanamshe kudongo mpara, chéri, t'as bien réveillé, tu vas bien, en tout cas t'inquiète pas, tu sais que je t'aime. Ye nguhandzo napvo hende ha découcher ndaye na mzungu. Pvaho bwe djindru djulungwe. Nguri ngoze mali wandru wamnike. Mwene nde mwanu wali hitima. Ye conseil ndjo hunika mi Thuram, fanya ukumbi mda ukana baraka. Utsizie. Ye fikira he mwanamshe waho, yo fikira ya pewu, yo fikira mbi. Ye fikira ya mdjomba haho mbaba he mwanamshe, yo fikira mbi. Utsikiri, utsizie, yenda. Eka hwende we tsi mwanamme. Eka kudjafanya ukumbi, yapvo we kaliboshi. Wonesa ka we sudja assume. E mna riali watuma wafanya hazi, wende wamlatse ho baharini. E mna riali watuma wafanya hazi, dja udo djitswa dans 2 mois, haukaya iyo isa idji hantsi. Ye mwanamshe ambiya mdjomba hahe ya ukaya, Wallahi, bo papa, je peux pas arrêter. C'est mon mec, c'est mon copain. Subhanallah. Watukufu wa Jamalif, karina ulatsa hata hale pasu ngamwandzo midi pvanu, nirohe ngasina midi deux, ngamroho, mwambieni ya ukaya Mnyezi Mngu ngudjo nika hatima ndjema, karitsu renga appel, jusqu'à mwambieni ya ukaya, ye shababi woyi, we mwanamme, utsikubali uhadalwa ni mwanamshe haho, assume baike ipvehwa l'hôtel idécouche, assume yirenge, utsidunge ze fikira za mdjomba haho, ba mdjomba haho wo wa peu, dunga ze fikira za mdzadze wahe mwanamshe, be mdzadze wahe mwanamshe ndo ulo na mahaba nawe, hauka ngwambiye mwana tsodo mpara wo mrelaxe, yafanye ukumbi. Pvaho utsikubali, renga ze mali, wende wamnike, beka humtrahi mwanamshe uwo, tsina hupva nafasi. Yeka husubutu wamba kutsufanya ukumbi, wallahi na Mnyezi Mngu ngamdjo hudénoncer. Eka husubutu wamba kutsufanya ukumbi, ngotrahi mwanamshe uwo. Kudjenda ngamdjo bena ze sura za. Subhanallah. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mngu yarinike mwiso mwema. Zaho wanadamu watso wema. Zaho wanadamu wala hitima. Mndru ngudjoka woyi katsunandza. Mndru ngudjoka woyi hantrompe. Mndru ado amba ngukotsi. Ya Latwif, wanadamu wanu warende. Ipvanu mli hitima hodja hunu manga. Hata mwanamshe haho, mdjomba haho, mbaba he mwanamshe hambia. Ye mwanamshe haho hahwambia. Mbaba he mwanamshe hahunika conseil. Mdzadze he mwanamshe hamba utsikiri be mwana ngu handzo. Pvaho ngono ukaya, ye je t'aime yapvo c'est vrai. Elle est folle, tellement amoureuse de toi. Ya Latwif. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, narinike mwiso mwema. Ho handza he Rabbal Alamina. Ngami j'ai hâte, ninde ukumbi wahe mwanama woyi. Nami harumwa ukumbi uwo ngamrudi nuhambiye, insha Allah. Yeka ngo ufanyo ngamdjo baliya billet ya 100 euros ya vert ndje nihutsuze. Nami ngamdjo hudjusa rizine. Nami surika ngodjo nsindi hose. Eka huone video yangu ni suri ngodjo nsindi hoseni. Hauka ngodjo kapvo ngamdjo ndje nihulahe. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Nohambe bo mwanamshe hangu. Eza ho hufanya. Kudjadziha. Hwambiya mdjomba haho mbaba he mwanamshe. Hwambiya mdzadze he mwanamshe. Hwambiye mwanamma haho. Eza haho hufanya. Mdzadze he mwanamshe katsona ya ukaye mwana hahe ngondo ya dhulumu. Hau ngondo ya dhulumu. Sha izo yandzao ngwandzo ukumbi. Sa tsuhambia bo mwanamshe hangu. Mnyezi Mngu naunike hatima ndjema. Yaunike mwiso mwema. Haukaya eza ho hufanya. E mwanamma haho ndo wa uhadala, no wana bonjour, no wana salut. Waho wana zalwa hunu, bonjour chérie. Ça va, t'as bien réveillé? Chérie, yatsuparo hwambrasa, yatsuparo hubusu. Mnyezi Mngu naripvwene shari. Yenda, da, hwambilwa, hutlazwe ajali, hwamba ngo wendo, bo mwanamshe hangu, wapvaheza haho hulatsa, nami ngamhambiyo bo shababi, bo mwanama, yeka kudjafanya ukumbi, je suis pas d'accord avec toi, na yeka kudjafanya, ngamdjo hatake, ngamdjo hafishe, il faut ufanye ukumbi, uonese ka we mwanamme, uonese ukaya ngondo walatse ze mali zaho, uonese ka ngondo walatse ze mali zaho barini, hauka izo ngudja souffre, ngudja tabiha hozihundra, hata mpaka de yapvo, boum, longue vie à vous, ngatsao ze samaha, eka itsoka ze sujet zinu, hasa de sujet ya mwade ho wadzadze wangu, eka itsoka tsirongowa nayi, tsamba makalima mayi, ya mtabisha, ngamtsao samaha, wadzadze wangu mu mwandza na sababu wa Mnyezi Mngu, ngamdjo continuer hu mwandza na sababu wa Mnyezi Mngu, sha namkira de karimwambiani ze kweli, mdodjo kaya yo de vérité, zinu pia ngarikuza ngaruwano nizo, ili zichange, ha sababu ya Mnyezi Mngu, hata.